Taka ko diyo. Haino hai chini Kok TV sal brum brum no lukurokni jwngjalno chwng phunugwi phaio, tamo hwnkhe chwng tatal kokno chwng phunukya. Chini Kok TV chwng sob somoino Tiprasa lukurok je ADC amchaio tong tongnai Tiprasa rok bo hai khe tong, borokni tong halok bobo hai, borokni chamung, borokni nwngmung, borokni tongthai, borokni jwngjal tamo tamo tong, chwng sal brum brum no chwng chini Kok TV kubui mangpili twi phunugo lukurokno. Tamo hwnkhe chini Tiprasa rok ADC amchai je tong tongnai rok kwbangma Tiprasa rokno bigra khangra kwbang. Kwbangma Tiprasa rokno machaya ma nwngya, lama kwrwi, twi kwrwi, nok kwrwi, bwrwichwk bura wng tongbo bata manya. Amo hai kheno chini TTAADC hapang je oro je chalok tongnai rok kwbangma bisini simi chalok tongkha, phiyaba tabukbo o Tiprasa rokni manthai sokthai manya. Tabuk chwng kaisa satai kwlaio khapang takhuk tei bukhuk song, chini Kok TV chwng lukurokno rinani bagwi ya. Chini Kok TV chwng phunugo lukurokno. Sorkarno phunugo chwng, tamo ADC hapang, tamo nini rajyo sorkar. Chwng borokno phunugo Tiprasa rokni jwngjalrokno. Phiyaba chwng borokno phunuk tongmani bisingtwi lachina nangkha, tamo ADC sorkar wngtho, tamo rajyo sorkar wngtho, lachinani rwngkha tabuk. Phiyaba vote chongmari ganao hwnkhe kaming amchaio kaisa jaga phano koroya, tamo hapung, tamo twi basno nangma jaga, tamo haripek kepek, joto thaiono thangwi vote sanaio. Chwngno vote ridi, mo waisa chwngno sorkar khlaidi. Chwng sorkar phaikha hwnkhe chwng norokno lama rwnai, nok rwnai, twi kaham khananai, norokno bwrwichwk burani bata rwnai. Amo hai khe kwbangma bukhugo misti kwtwi silma hai khe saiwi khwkchi kinaro kok sapaio. Abo hai khe lukurokno bwkha methe paio. Phiyaba tini ADC sorkar wngkha. ADC sorkar wngthamani yagulo tabuk phano se Tiprasa rokni manthai sokthai manya hwnkhe sabono asa sinai, bo sorkarno sasinai, Tiprasa rok mo hai khe mangno thwisinani machaya ma nwngya khaiwi. Phiyaba chwng tini omo hai kheno kaisa mangpili chwng kisa thangnai sal swkango chini yaphao mangpili thang sogwi manino twiwi chwng kha hiyoka belai kheno khoroksa Omor Chakra, bini mung Sonda Lakshmi Debbarma, bo bwsai thwi thangjakha, bo kaijakmani 1982 o bo kaijakmani. Phiyaba bwsai thwi thangjakha 10 bosorni swkang. Phiyaba bini omor kaya hinwi bo bata manya, randini bata bidopa bata bo manya. Tamgwi manya, saboni naithaimo, nakiba nwng ang public da naithai, nakiba hapang chalok tongnai sorkar rok de naithai, na o gram oncholni je neta hinjak tongnai borok de naithai. Saboni barja abo, o barja no romwi manya hwnkhe o barja ta twi de, o barja yakarwi rina nangnai. Jodi o barja no nwng, nini barja no nwng romwi serai serai khe lukurokni je manthai sokthai no nwng twi ri manya hwnkhe, nini o barja twi tongwi bo kunu lab kwrwi. Chwng tabuk sana muchungo, khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng sal brum brum no kaming hatai kuchuk rogo chwng thangwi ADC amchaini Tiprasa rokno chwng naio. Nukha hwnkhe chwng mokol ni muktwi yoro, tamo wngwi hwnkhe mo hai khe mano chini Tiprasa tongna nang tong. Chwng bo kha khambo. O kha khamani bisingtwi chwng wai re wai phunugwi tongo borok nukya. Tini sana kwlaio TTAADC tabuk je sorkar tong tongnai Tripura Motha. Tripura Motha rok chwng niji sak baithang borokni logi tongwi bo chwng nukha. Chwng norokno lama rinai, chwng norokno twinai. Phaidi chwngno waisa, chwngno waisa vote ridi, chwng wngkha ADC, chwngno sorkar swnamdi. Chwngni ADC phaikha hwnkhe chini jotono manthai mannai. Hai hinwi kaming amchai rogo thangkha aphuru vote sano. Chwng tongo logi o, chwng proof tongo, chwng bongni logi tongo aphuru. ADC sorkar phainani swkang, ADC ni chongmari gana o fulfill khailai phuru chwng tongo logi o. Aphuru kok rio lukurokno, chwng norokno lama rinai, twi rinai, nok rinai, ta wanadi phaidi, tabuk chwng ADC sorkar phaikha hwnkhe chwng norokno jwngjal khaiglak, chwng rinai hwnwi. Biko o jwngjal tabuk jora yakakjakya. Amo hai khe sorkar chalo, na sakni muchung twi sakni bohokni bagwi kheno sorkar chalo. Tei kaisa kok sana muchungo, BJP, BJP IPFT je jut sorkar wngwi tongmani, o jorani simino tabukbo Tiprasarok bonchichok wngwi tongo. CPM tonglang phuru bo manya, tabukbo manya, hwnkhe buphuru tei Tiprasarokni jwngjal yakak sanai. Tini bini kwbangma kok satai tongo. Oro bukhuk Sandhya Lakshmi Debbarmani. Mo Belbari RD block bai khopjak je mo constituency. Chwng oro phai bwchajak tabuk. Hwnkhe abo haino chwng mo hai khe mangno chwng kwlwgwi tongkha hwnkhe buphuru le chini tei o manthairokno chwng mansinai. Khapang tao tei bukhuk song. Chwng tei buphuru mansinai. Mo hai chwng satok pitok. Satok pitok to chwng bwtharjagwi tongo, tokthajagwi tongo. Aro bo justice manya. Tiprasarok masa ya mano yang tongbo, aro bo naikholjakya, sabo naikolnani. Tini Belbari RD block ni je oro bo block ni kaijokari khlai tongnai rok, tai oroni o je gram ni je mo Borjobasi kami, o Borjobasi kami ni oroni je tabuk je samung tang tongnai panchayat body o, oroni Tipra Motha wngna hima tongo. Borok o jagani member chairman sa tongnai rok tini mo hai rokno nukya da. Tini chosma thubui AC gari kaui beralai tongo minister, MLA, montri rok. Tiprasa rokni mo hai rokno bo kisa phai nai phaidi, vote manan phuru siming phaima baiya, lukurok norokno vote diglakha. Lukurok ni manthai sokthai mankhai se lukurok bo bwkha tongthogo. Lukurok bo nokni logi tongo. Hwnkhe lukurok se bongni jwngjal yakak ya hwnkhe norokni logi le bahai khe thangsinani. Hwnkhe norok tabuk no romdi, ongni kok kaisa kok tongo, chwng khwnabo abo bo. Kaisa bodolo manya hinwi tei kaisa bodolo thangnani hwnkhe bo nogo thangwi hungki dungki bo bupre sapre khaina naio. O bodolo ta thangdi, tamungwi nwng aro thang. Ani je manthai manani gonotontro odhikar, gonotontro rule o ang jekhini phano thangwi samung tang mano, jekhini phano thangwi party khlai mano, party khlaini kebo bada badini khlai maya, abo kebo nokni buphani sompoti chari ang party khai tongmani ya, jan jani odhikar tongo, jan jani thangthai tongo lukurok. Ga o lukurok abo khe jan jani odhikar oro thangwi mana mano hinwi thangtani o tamoni bagwi kasunani klai. Tini bukhukni bidopha bata manya, bini nok manya, bo kaijakmani 1989 o bo kaijakmani, hwnkhe 82 o kaijakmani hwnkhe 3 sal jora ting thangkha, tini 2023 bisi. Hwnkhe abo lukurok hisab khainai di bwswk bisi wng tongkha. Nok kiching miching nukkhana norok, yango naidi, nok kiching miching norok nugwi mankhana. Chwng swrai swrai abo phunukna bagwi no chwng ma phaikha, bini mokolni muktwi je thangnai kisa sal swkang bo video kaisa khaimani, bini mokolni muktwi kwlaijak. Abono twi no chwng nugwi phaikha. Phaidi chwng tabuk khwnalainai o je Borjobasi kamini oroni omo chakra yong Sandhya Lakshmi Debbarma bai chwng kok tonglainai. Naitongdi chini Kok TV. Phaidi chwng omor chakra yong bwrwi, bini mung Sandhya Lakshmi Debbarma. Bini tamo tamo jwngjal tong, je achai phaiwi o ha saka o bini tamo tamo jwngjal tong. Bo tamungwi aswk thangnai kisa sal swkango mokolni muktwi kwlaina nangkha. Bini tamo dukho tong, bini tamo tamo jwngjal tong, bini manthai tamo maya wngwi tong. Hapang thani tamungwi bini manthai kasilajagwi tong, tamung norjagwi tong, aborokno phaidi chwng khnani. Puilano lamsogo yong chini Kok TV o nono. Sagadi nini tamo tamo jwngjal wngwi nwng kapma nangkha. Ang le bi bigra kwrwi chini bo kwrwi chini kwrwi. Nok da mano, mama nok bo maya, bata da mano, hino bata bo maya. O pata kagoj ang subu se ang kheno susu maya, ani susu maya, ang duniya o gan bwkha bwkha nang. Ang tei bisu tongnai sori ang tei thwina swkang su tongkha. Ang musu mai se thwi. Taka bodi yong. Ang nango, mukti kwlai. Hai nogo tongwi sa sa babi mukti kwlai jabo. Rayo no ang subi rayo no hopong mukti kwlai. Bwsa bo masa logi bwsa khoroksa. Jaga jumi bo kwrwi hwnba ba. Mokol mukti kwlai kha tongo. Tabuk sai chini mukti kwlai ya. Ang horo thuburu chaphuru o bolong holongo thangwi bo ani mokol mukti kwlai ya. Bolong thango ani mukti rup rup. kaisa dukhu nango, mungsa se maya, samo sai mana nangya. Buibo nahai liya hwnkhe ano ta nang ta kopalo bo amo haiya, ano ba. Bhagwan rok bai sorba tei. Niya hanya raja no wansuk. Khapang tongo tei bukhuk song norok khna khna o bukhukni khugo, o Omor Chakrai yongni khugo. Bini tamo tamo chwng bolong huk haba khainai hwnwi, bol buphang tanwi phalnani hwnwi bolongo thangphuru bo bini mokolni muktwi. Buini oro kheto o kamla khaina thangphuru bo bini mokolni muktwi. Nogo phuru bo mokolni muktwi. Nogo mai chaphuru bo bini mokolni muktwi. O mokolni muktwino sabo hwno. Bo tong, bo kha kaham borok, bo giyan gwnang borok, bini mokolni muktwino hwno. Phiya ba kebo mokolni muktwi magana khiklaina muchungya. Bo tini buihai building nogo tongkha hwnkhe, buihai tini AC nogo tongkha hwnkhe, buihai tini chabaiya nwngbaiya wngwi tongwi tongkha hwnkhe, bobo tini mokolni muktwi yakla thango. Bini tongnani nok kwrwi, chana mai kwrwi, chumnari kwrwi, tongthai thikna kwrwi hai wngwi tongma bagwino bo tini mokolni muktwi yorwi ma tongjago. Bwsaino asai bwsai bai kaijak phaima bo bwsai bo langma cholangkha. Bwsano kwrano muthuwi, kisiro muthuwi, 9 mas bohogo toniwi bwsano pusimani bo, bwsa kolok kotor khai kairahmani bo. Bwsai khasiyani bagwi bwsajwkno bo bwsai yakarwi kwlang thangkha. O bwsajwkni bwsa masano twiwi bo bwrwi, borok bwrwichwk bo twi ma tongjago, bwsajwk randi khorokjano. Bini bo bata manya. Bata bai phano chalainai hwnma bo. Omor Chakra yongbrwi Sandhya Lakshmi Debbarma bobo omo rai tongbo bata manya, tei bwsai thwimani bo bata manya. O manthairok bo jaga thang tongwi, o manthairok buphuru mano. Thwi thangmani yagulo hakor bisingo hap thangphuru, aphuru de o manthairok mano. Sabo chano o manthai sai manya tabukbo koktwmao. Phiya ba tini khoroksa mohai nukhung chukyani borok, mohai kheno haphang bai norjagwi tongkha hwnkhe, mohai kheno gramni neta rok bai member rok bai norjagwi tongkha hwnkhe, tai sabo mano, tai sabo naino bono, bo borok naino. Borok kaham aswk de duniya o kwrwi khna, neta kaham aswk de duniya o kwrwi khna, minister montri kaham aswk de duniya o kwrwi khna. O duniya o borok hamya aswk da bang khna. Tini mohai nukhung chukyano khonjoto nai maya. Phiya ba chwng sana muchungo khapang takhuk tei bukhuk song. Chwng norokno waire waino chini Kok TV ni bisingtwi Tiprasa kaming amchaini bigra khangra rokno chwng phunugwi phaio. Ani sak baithangbo bigrano. Phiya ba tini o bigra wng tongwi achai phaiwi ha sakao mohai khe borok mwnwisu bai naikoljakya wng tongkha khe kha khamani belai kheno phaio khapang takhuk tei bukhuk song. Mokolni muktwi yoru, yorwi bo yorya swk khe ma tongo. Omo haino bini o jwngjal. CPIM no sawi naikhe bo CPIM ni thani mungsa manya. IPM ni thani yapha phelwi naikhe bo mungsa manya, yapha bukcha kiphilwi ma phaio. BJP ni thani yapha phologwi naikhe bo mungsa manya, yapha bukchano ma kiphilo. O yapha bukcha kiphilna nang tongo hwnphuru Tiprasarokno mwthangnani hwnwi, Tiprasarokni manthai sokthaino rinani hwnwi burung burung khaiwi Tipra Motha hwnwi phaimani, ADC sorkar swnamnai hwnwi phaimani, ADC sorkar bo wngkha. ADC sorkarni thani, Tipra Motharokni thani yapha phologwi naikhe bo, aro bo yapha bukcha. Sabono sanchinai o kwrwi bigra lukurok? Sanani sabono sanchinai, sanani borok kwrwi khe. Belai kheno kha khamani koktwma khapang takhuk tei bukhuk song. Chini borok ba mohai khe mang tongsinai. Phiya ba tini mohai kaisa kaisa borokno ADC sorkar rimano nok, tamoni rimai tongnai ba? Rimano. Nini phano rang phaijak, o je phaimani rang bai nwng swnamni de. Khoroksa khoroknwi borokno. Aswk da ADC aswk da phan kwrwi. Tei bo sorkarno naising bai ADC sorkar phaikhe chwng Tiprasano jotono jwngjal yakhak rinai hwnmani Tiprasa sorkar, ADC sorkar wngkha ble. Tai bo bole naising tongkho, tei bo sorkar naising tongkho. ADC sorkarno sakai bo rajya sorkarno dos riwo. Rajya sorkarno sakai bo ADC sorkarno dos riwo. Sorkar bo sorkar se dos lai tongkha hwnkhe o lukurok ma se ma nwng tongya wng tongnai lukurok, kwrwi bigan tongnai lukurok le tei sabono sachinai, bo sorkarno sachinai ba. Sanani sorkar se kwrwi kha chini borokni bagwi. Hwnkhe omo hai khe mang chwng tei bwswk thwngjak sinai ba? Je funding phaimani, phano rang phaimani, rajya sorkar je ADC o rang rohoi tongmani, o rang rok tamo khai ba je phaima bai phano ridi, je mantwi ridi. Mo hai khoroksa khoroknwi borokno nok tang rina bo tamo tong ba? Bini khoroksa nok tang thani bwswk rang thangma tong ba? Tangwi rina ba ADC sorkar tong bole ridi. Borokni bwkhano painani bagwi chongmari gana o hwnkhe hapung hatai ta kada, ta kalaija de. Harung hatai ta ongkhorja de. Phai de chini misilo, chwng norokno wak rwnai, tok rwnai, hai khe bukhuk ta pai de, hai khe kok ta pai de. Bukhuk per kha hwnkhe rina bo nangnai. A manthai, saboni saboni tong manthai, joto voter malik je tongnai, bini jotoni no manthai odhikar tongo gonotontro rule o. Manai borok khe tini manwi tongo. Nok kaisa kaisa borokni duita tinta nok double phaio. Agi o patta hinwi phaio, ponchayat ni hinwi phaio. Ei pore tabuk rajya sarkar thani, kendra sarkar ni hoite mano. Kaisa kaisa borokni tinta nok wng tongo. O borokni nok se tongbaiya. Manya borok khe tini manya iko tabuk naidi. Omor Chakra bukhuk, Omor Chakra Yomri Soinda Lakshmi Debbarma. Bo tini mungsa phano manya. Bo kaijakmani tini kaijakya. Bo 1989, 82 o bisi o bo kaijakmani. Bwsa bwtwi torwi logwi kaiwi borwi rohor baikha. Tabuk phano se sorkar thani mungsa phano se manya hwnkhe vote phuru khe ten bagwi phaibo. Vote di phaidi chwngno vote di hinwi. Abo khe ten phaiba. Phaidi chwng bini khukti chwng teibo khwnalaini twrwk twrwk. Bini tamo tamo teibo jwngjal tongkho. Phiyaba bo kok sana swkang bini mokolni mukti yoro. Bini mokolni mukti yoro khe chini bo sakni ma karwi chini bo mokolni mukti phai. To phano, phai phano, phaiya swk hai khe chwng tini kok salaini serai serai Yomri bai. Je manthai, o manthai rok tamgwi manya, nwng borok borok thang saikha, ponchayat o sa sa nini nok mana rok na, kagoj tarikhe ponchayat o. Teisa khorang kotor khe. O chanda khanphuru khale, jesini phano chanda khandi, aphuru khale bak kwrwi bwlasa, bigra ni bigra, o gwnang rek sok bai chwng bigra rok le 50 taka ma rohor bwlasa, ang bo dukhu nang, tam bak khaiya. Mane misil meeting ni bagwi chanda thumo ta? Aphuru khe rang naphaibo ta? Naphai bwlasa, bwrwi rok ni chanda khandi rang naphai bwlasa. Aboni dukhu nang ta ang bo. Vote phuru rogo phano phai nini oro, chwngno vote ridi, mo waisa rok hinwi pha phailai. Bo bodol, bodol, bodol twi nai rok. Kami rogo bo wngko vote gana rogo phano phai, o tei wngko rok party khainai rok pha phailai. O misil rok bo phailai rok tei pha phailai bo bujok lai phai. O lama rok ta. Parani bo thangnai hinwi rok tini nokhordi hwnkhe nokhorlai kha, amtwi kha. Bini chairman rok. Hwnkhe tei saka di. Hwnkhe ba mano thang kha ang bo. Belai mano muchung kha ang bo. Bata phano mano muchung kha. Hwnkhe ba tamo ani kwpal bo sada man kwrwi kha. Nira hai uansugwi tong kha, kwchang khe hwnkhe keno sanwi mano kwrwi buino sanya khe rwgo member rokno bo ani khe bo hei mana mana. Mano ni simi sabo. Mano ni simi. Nwng bolo rogo thang rogo, nanai khe video rok kok sa khe. Sabo bo kwrwi aswk rang puisa rok bo kwrwi. Nwng chama rok le tamo khai chajak yong, tamo tangwi sa, tamo samung tang sa. Ta khe to tang maliya, o bati kisa misa ani bwsa rok bogo, hwnkhe abo khe chalai tong kha, tang kisa tang kha, chalai tong kha. Ana se bo hai khe hapa nok khe maliya. Sori kiri le operation rok khaijak. Hwnkhe ba tuktak bati no bogwi bang khe khwnai khlai tongkha. O chuak bo dam kom. 60 taka. Abono ang Hwnkhe nini ration card rok khai tamo card? Ration card to, tabuk ulo 2 taka card. Oh, adult wngkha ta. Hwnkhe nini aswk dini tong tongmani khe nini APL si? Mwswk nok bigra wngwi tongwi phano se APL card si na? Boila Antyodaya rok mankhu paite si thwkha. Aphuru nukrwya. Tabuk simi joto dol bai. Bwswk baluk kha abo sil tokjakmani? Koi bosor wngkha na? Bale baluk kha ang bo. To 5 bosor hai rok wngkha na, 2 bosor hai rok. To bo wngkha ta na? Hwnkhe aboni tai yago tamo tamo tong nini jwngjal rok sadi. Jwngjal rok iko tai tamo abo jwngjal wngkha ta. Nwng bo bui hikhe nok kaham rok tongna muchungo na? Ang o nok rok hain se watwi klai thangwi tongli. Manwi ya khe ko manya. Tei tang kaisa tali rok tongya khe tong. Nok buwai agi simi tongmani bari. Abo bai laga tong. Abo bai ni kora hati chuku aku bai songlai songlai tang tang mani. Bwsa bo tangna bo joto wngmani. Hwnkhe bui khe o jaga rogo nok da man bai, o kaming amchaini borok rok nok rok ma man sorkar rogo bui khe mano na? Hwnkhe prai manbai o harung rogo prai manbai kha. Kwbangma se manai rok. Nini rega card rok le tongo na? Kam khai nango na? Kam. Nini bwsa chwla rok khe tong? Bo khe nwng bai tong? Bono je mantwi jari kha na? Ka kaijak kha? Poriliya. Bwswk jora porikha? Porimaliya ta. Tabuk le bo tamo samung tang chai tong nono? Tak hai tuk tak hai ko. Din bai bai no bati rok oglai kha. Chwla bwsa? Oglai kha. Aro oglai kha. Tanglai kha. O buini rok waisa waisa samung rok kaham rok mani khe bo tang rikha. O buini mistri rok baksa logi twi tang kha ba aro. Ragin chari tong kha ta no. Bono twi tong kha ta. Hwnkhe CPM phuru bo nwng sankha nono. Vote phuru le marina bwlasa norok. Maro ang abono tamo sorkar bo ani bumung kwrwi jang kha. Vote phuru bai kagoj sokpai bwlasa. Dosa sai muitu man tong kha. O vote rwna phuru khe bumung sokpai bwlasa kagoj. Haino manwi khwnwi mung thumung ni tini khe mungsa kwrwi bwlasa. Haino bai bo kwrwi tong. Mokol ni mokol ni kwlai. Tamno buini sai ba. Tabuk nwng o nok rok to baluk sukha nini moto tabuk kaklai rok thangkha hwnkhe nwng le bahai khe tongnani yong? Obo ta upai khe abo wana tango. O mansini mankha ba. Nini mo nok rok to tei bisi tongliya. SPR date pai tongkha, nini moto kaklai sinai no. Building si kaklai thango, hani kaklai tamo tongba. Bo to kaklai thanai salsa to. Tai tang khaijin se kaklai ke ba mai kha bon khe tang abo. Je kaklai ta bo kaklai. Ma da mano, ma da mano. Onek rwkha bwle o bo phaibai no. Tao Tipra Motha phaibai no. Tao rwkha mano, tao rwkha mano, agini bati bati. Saba kwlai lai khna, kwlai ma. Ani bata bo. Bata bo haino na. Nini chwrai bata maya ni maya. Ta kha ang lasi ma hai sing sing bata ni hini rwna bo. Koi bar rwna ba nokni hini rwna bo lasi. Kwrwi se maya hwnkhe bo tamo khainai ba. Mane nokni bagwi sorkar kwrwi kha kok khai. Hai se. To ani bwsa tongmani ya. Rwijao. Hwnkhe, tar mane aro uansukjak sinai sorkar nini bagwi kwrwi kha. Haino bwle na. Je borok rok thwi thangkha hwnkhe to bo to yango tei vote bo ma rwliya, kebo kwrwi khe thwi thangkha. Thwi thangkha borok to bo saka kalang saka se vote ma rwsinai hai diba na. Sorgo saka se bo vote ma rwnai. Abo hai khe tong tongni kwtal nono bo. Sorkar simi bumung yang manthang yok khe mungsa phano kwrwi kha. Nono parani mung khai? Borjobasi na. Hwnkhe bolok hai to Belbari. Acha, hwnkhe chwng khwnai mankha oro je yong bwrwi Sandalok kwbangma bini jwngjal tongo. Hwnkhe chwng o jwngjalno twrwk twrwk bini jwngjalno bahai khe katri man. Chwng abo hai rokno chaitok nainai tamo hwnkhe joto mansak chwng nai nainai. Chwng bo to bono nok tangnani kok ya, chwng bo to bono nok rinani kok ya. Hai phano hapang thani bini bagwi tamo tamo sep tong, chwng abo hai rokno chwng rutugwi nainai, nai nainai, bono bahai khe tongthai nok khungsa phano bono video rok bai thangwi salaiwi naiwi akhorwi bono tamo khlai man, chwng aborokno joto mansak chaitogwi nainai, nai tongdi chini Kok TV. Tini rinani ya, kwbangma salo, kwbangma din nangnai, chwng tobo phano kok salai nainai, video rok bai chwng kok salainai, oroni chairman member rok bai chwng kok salainai, tai kwbangma chwng omo hai minister rok bai chwng kok salainai, oro jagani je montri.